Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinontra ni Daniel ti insingasing ni Ivory, ngam inanawa ti Big Boss ni Daniel. Naawatan ni Sir Ramil ti kayat ni Ivory ang mapasamak, kat dinutukan na ni Ivory amang handle iti customer service, tapno masuruan analaing dagiti empleyado. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nasdao ni Carl idi makita na ti datos ti kumpanya iti computer. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o italawas ang napauluan. Ivory, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay ang nagnganga nakakita iti datos ti kumpanya, bro. Pudno ka di ti makitkita kiti computer? Nakaskas daaw. Kita man. Nakita nga ta ni papaday to'y adatos. No naglukat iti computer na, sigurado lakit ti nakita ng bro. Sigurado nga agpaayab iti meeting, bro. Orayan tayo no agpayab. Kat padaanan tayo dayta, bro. Ada ka no emergency meeting tayo, kuna ni sir, babaen ti intercom. Manan? Anya nga tamanan, ti ibagana? Mapantayo tapno maamuan tayo, no anya ti ibagana. Ayan nga tadayjay nga Ivory. No adalakit ni dito'y building, sigurado anang ngeg na ti paayab, babaen iti intercom. Kanayon ama kumikom ije ayan, dagiti nababa at trabahador. Bayam, no saan ama kaumay? Apay ko maasaan ang makaumay, kat may sa a training coordinator, nalaing kan nagagat. Nalalaingak no siya kumati dinutukan da at training coordinator. Urayam amadanon day ta a tiyempo. Intakit din ije conference room. Nangag mo ka rin ti paabiso ni Big Boss? Iso timbaga ti may sa kadagiti trainee. Iso nga imayak, sir. Sapay ko mata, husto ti atap ko. Sige, mapantan iji conference room. Anya ti ko na yung atapyo, sir? Sorpresa. Isa nga pantan ni Jai. Saan kayo ang maawatan, sir? Anya ka diti kayat nga ibaga ni Big Boss. Maamuan tayong tuno apay ang nagpaayab. Okay, sir. Intay yung arudan. Good morning, Sir Daniel. Apa nagpaayab ni Sir iti emergency meeting? Ura siya, saan kumat nga amo no apay ang nagpaayab ti CEO iti emergency meeting? Adda nga ta nakabasol? Wenno, adda maitalo iti posisyon. Atap mi ni Carl, nga adda nakita ni Papa iti computer na. Computer? Saan kumat nga men akinit kita ti kabarbaro at datos, kan scale ti kumpanya? Nakita ni Carl. Ayan ka din ni Ivory. Ay, saan ko nga mo, sir? Kanayon nga adda iti ayan dagiti nakadistino iti customer service. Ayan ka ni da Carl kan Ivory. Rimuar mo't itayan ni Carl iti opisina may Papa. Jack mo't amo ti ayan ni Ivory. Nakitak anapan ijayan dagiti trainee, sir. Medyo adayo ijay. Iso ama udi lakit dia sumangpet, sir. Orayan tayo tanapateg, ti bagak. Kunakon kat. Dayjay manan ti pa importante. Kunam no asino, tagpa oray mat. Asino dayjay, tapno orayan ti boss. Good morning, sir. Good morning kada kayo amin. Good morning, Ivory. Ken kada kayo amin. Agyaman tayo na'y. Tababaan ti sigasing ken inaramid ni Ivory. Dakkel, tinagbaliwan ti profit tayo. Nakita yung ti datos, sir? Dayta ti kanayon ko apadpadaanan. Ipaserak ko man ti kumpanya, taso kataki ti sabali ang negosyo. Agyaman ta sana ka nagkamali ang ngalakan ni Ivory, sir. Mamati ak, itimbaga na. At ti aday ti baba, ti kaslaag pa ay aramay ti kumpanya.
Ta isuda, ti umasideg ken sumango kadagiti kliyente. Buyer ken investor. Pakaragsakak no adda na itulong ko iti kumpanya, sir. Kapoy tinaramidam saan kon ngay pasara ti kumpanya. Nagtultuloy ang astoy. Ngumato amin asweldo yo. Agtitinulong kayo tapno ngumato ti kita ti kumpanya. Okay, back to work. Congratulations, Ivory! Epektibo ti plano kan inaramid mo. Thank you, ma'am. Inaramid ko laang matinto yang da kanya katrabaho. Italang ang nakitak ang naragsak ni sir. Kadagiti kalabas kitawan pa'y isaman na. Kasta ka di, ma'am? Ibagak da ito'y kadagiti trainees ko. Tapno gumagat damat. Ibagak adandanin ti increase iti sweldo. Dayta ti tagiuray ti uray asino man nga empleyado. Ti increase iti sweldo. Wan nga agpaiso, ma'am. Gumagat ti asino man nga empleyado nung umato ti sweldo. Naragsak ka mo ta si Mangpot, anak. Maragsakan at ta pinadayawan at ti boss ko, nanang. Pinadayawan. Tapay. Epektibo nga minti pa ng train ko kadagiti trabahador. Ngimato ti kita ti kumpanya. Kunakon kat analaing ka, anak ko. Saan ka laang nga agpatingga iti imo na trabaho, a housekeeper? Inano saklaang mat dadya at trabaho. Tawan pa'y master kak idi, nanang. Napadasak ti simrak iti may sa mansyon. Panunutan tan, akas la mansyon to'y balaytan. Mamati ka ka din, iti kabalan ni Ivory, bro. Jack impagarop. At itinagtagibasit ko. Katdakkel gayam ti maitulong na iti kumpanya. Kasano ang nagbali na partner mo? Ken apay kaguram di tao. Kwa bro. Kasapulan ti mayordoma mi ti kadwana nga agtagibalay. Impakada na kan ni papa, kat nang ipaskil iti wanted housekeeper. Kat iso tinag-apply. Apay nga rod nga daguram ken kwa na. Gaputa nakita ka na pintas. Kinid daw ko kan kwa na bayadak iti dayji arabi iti maysa a kondisyon. Bayadan? Anya ang kondisyon? Ilawlawag mo man, bro. Saan ang nagkamali ni Sir Carl anangala ka ni Ivory kas empleyado dito eh? Ngumatumat lang at ati sweldo tayo, akas imbaga ni Big Boss. No magustuhan na lakit di ti performance tayo, apay kit din asaan. Nabayag basitan nga awan increase ti sweldo. Agsipod ta maluglugi idi ti kumpanya, iso nga awan ti increase. Mamati ka kadi. At pa nagduras ti kumpanya kat gapo iti inaramid ni Ivory. Dakkel din ay tulong na. Gapo iti training dagiti nakadistino iti customer service, gimagat da amin. Sung batang man ti saludsod ko, bro. Kasano binayadam ako nam ni Ivory? Binayadak. Basta umanugot a partner ko iti dayji arabi. Anyamat ti kondisyon ngayon bagam. Sana sumsumngat iti anyaman asaritaan. Tapno di da maamuan a housekeeping laang ti trabaho ti partner ko. Ti kayat mo kat ilibak na ti kina housekeeper na, kasta ka di. Ay na bro, kababain. Siya ka manager? Housekeeping laang ti trabaho ti partner ko? Gapo ka di, ti panangibaga na iti puno kat kinagura mo. O kat, inted mo ka di tinagtulagan nyo abayad? Saan Tadi namat nga rod sinurot ti kondisyon ko. Nagpuyat nagtungpal. Saan mo nga inted tinagtulagan nyo? Di ka di pa'y agawid? Ada ka pa'y mat dito'y building? Agawid akon, ma'am. Ada lang amin inlapas mi kadagiti trainees. Kablaawan ka iti kinasait mo nga agtrabaho. Agi amanak, ma'am. Uray da kayo, mat. Nasaot kayo, mat. Tapno magunod tayo ti increase. Saan ka di? Wan, ma'am. No awan ti kita, awan ti increase. Mamatiak iti imbagam. Ala, inta nga rudan.
agawid tamatan. Ita man pa'y makita ka nga ginom ni ti Barnok ti mansyon. Nuda kayo ti addag ti kinatulag na. Kat di na inaramid ti nagtulagan nyo. Itid mo ka di ti gatad ang nagtulagan nyo, papa? No di na inaramid ti nagtulagan, apay ko mga itod ko. Pangamin, papa. Kunang amin ni Carl, akam malit inaramid ko. At nakadi kinatulag mo, di nakadi inaramid, kat saan mo mat nga intad ti nagtulagan nyo. Ada, papa, ni Ivory. Ivory? Kasano ko ma? Ilawlawag mo man. Di nakita nga agdaldalos dito yung mansyon. Nakita ka na pintas. Imbagak abayadak ti oras na amang partner kanyak idi founding anniversary celebration. Ang ada kondisyon, papa. Kanya na ita kondisyon. Masapol asan ang maamuan ti asino man nga iso kat housekeeper laeng. Ang imbaga nakit din kan ni Carl, housekeeping laang ti trabaho na. Oh, mabitlan. Sublian ka no madamdama. Tinulagan nyo, abayadan nyo ni Ivory, sir. Apay nga adda ka dita adumdum ngag iti saritaan mi kan ni papa. Imbagan ni boss nga umayak mangyag iti danom, sir. Nangagkumula ang ti saritaan nyo. Saan ka makibibiyang iti saritaan mi? Nagdamagaklaan mo't, sir. Basda awak tanagmayat gayam apabayadan ni Ivory. Anya. Ngam awan ti dakas ngay naramid ko kan kuana. Partner ko laeng, idi anniversary. Ituloy taman ti saritaan taykay. Kaya't mo asawen, gapoy ti panangibagana a housekeeper, saan mo ngayon tinagtulagan nyo. Wala, papa. Tadi namat sinurot ti kondisyon ko. No pinagtrabahom ti may sataw, rumbay nga bayadam. Sana mabalin na tenglem ti waya-waya nang agsao. Nang runa kat pudno timbagana. Kinalanggong tinaramid mo. Papa, Pinuyat kan tinaktak mo di tao. Agyaman ka ata na singpad. Nung dumalaan, mabalin na ka ngay darom. Takaslay na lilaw mo. apay ko mga inalilaw ko, papa. Di na nga rod tinungpal ti kondisyon ko. Saan ka di ati binayadam? Kat ti panagpuyat? Kan ti panangkadwanaken ka? Saan kat aji panangikaem na? Itingiwat na? Nawatam! Langam tinapuyatan, bro. Ada ka di parikot? Diyak man nakaturturog anang pampanunot iti imbagayo kan ni papa. Anya timbagami ako nam. Ti may papan iti ibayat ko kumakan ni Ivory. Agpada kami kadi iti kapanunutan ka ni papam? Kasta nga rod, bro. Ay, naamiris ko. Ama din sa ngagpaiso tinaramid ko. Panunutan, bro. Nagpuyat jay tao. Kinuyog na ka. Taday takat nga rin tinang bayadam kenkwana. Pinagawid ko pa'y, idin makadanon kami ni Mansyon. Saan kun nga intulod, iti balayda? Anya? Pinagawid mo itirabi ing agmay-maysa? Kasano nun ay sagmakitidalan? Gapo iti pungtot ko. Pinababak iti lugan. Bimabamot nga isiso. Grabe ka, bro. Nalipatam, ababae di kadwam iti lugan. Mabalin ka din agsarita ta, Ivory. Madamatan ngagsarsarita, Sir Daniel. Ibagamon, tada pa impaaramid ni Sir Carl. Atoy. Awatam da ito nga envelope. Kat, sorry iti naramid ko kan ka. Anya tilinaon ti sobre, sir. Kan, apay nga agsursori kayo kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauhan. Ivory, dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.